Gerekî ji fikra xwe, ji dînê xwe, ji îmana xwe nebî. Ya Xwedê Teala cara merman tercüme dike, eceba tu dînê xwe cî dihêlî, cî nahêlî. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêje, di wextê Hezret Îsa de hinek misilman bî, Hezret Îsa îman anîbû. Lakin padîşahê Yehûdiyan heçî ku îman bi Hezret Îsa anîn, giştî dikuştin. Xendeqê mezin dikola, tê de agirê mezin dida vêxistinê, agirekî ecayîb. Ewa misilmanan danî li ber wî xendeqê da sikinandinê misilman, heçî çiqa misilman. Got eger hûn misilman in, eger baweriya we bi Xwedê heye, bi peyxamberiya Hezret Îsa heye, bi axiretê, bi cennet cehennemê heye, xwe bavêjin vî agirî. Eger hûn xwe navêjin, ez ê we bavêjim vî agirî. Eger hûn ji dînê xwe, eger derew e, werin ji dînê xwe vegerin, ez we serbest berdim. Eger wate hûn ji dînê xwe nabin, xwe bavêjin agir. Eger hûn ji dînê xwe terk dikin, bibêjin we serbest berdim. Misilmanan got em hazir em gişt xwe davêjin agir. Jinekî anîn, ew jî nav wan da sikinî. Danê anîn ser lêvê xendeqê. Ku hazir bibin xwe bavêje, jinik parikî sikinî, tirsiya, parikî sikinî. Dergûşekî li hemêza hebû. Ew ji destê wî şiqitî ket agir. Got dayê, eva agira me naşewitîne. Me tirse xwe bavêje. Me tirse xwe bavêje agir, va agira kesî naşe. O jinik xwe avêt agir, got La ilahe illallah. Xwe avêt agir, heqîqeten agir ewan neşewtan. Ew agira ê ku wan dişewitandin, agir wan şewitan, temamê şewitî, misilman xilas bûn. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku ji dînê xwe vemegere. Çimkî dînê te dînekî heq e. Ew î Xwedayê ku te pê îman aniye, cenneta wî heye. Ew Xwedayê te pê îman aniye, cehennema wî heye. Lakîn îlahê dinê ne cennetê wan e, ne cehennemê wan e. Ji te ra çiqa rindî bike cenneta wî tune, te bibe cenneta xwe. Te ra çiqa xirabî bike cehennema wî tune, te bibe cehennema xwe, te bide ezabê. Îca wexta ku were ji Xwedê bitirse. Wexta jê ra xizmet kir, îtaa kir, mikafatê te cennet e. Eger wexta te serkeşî, kufr, înad, şîqaq, nîfaqê de dewam kir, te bi ezabê cehennemê ezab dikir. Ya wexta ku heqîqetî hal ev e, ji xeyrê wî ji kesî ra îtaa mekin. Ji xeyrê peyamberê ji kesî îtaa li pê kesî meçin. Li pê Resûlê Ekrem here. Xû exlaqê Resûlê Ekrem di xwe de bîne. Ku her kes bizanibe erd azman, tu di rêya Resûlê Ekrem de terî. Tu tiştekî nabe maneyê te. Çira? Baweriya te bi tiştekî tune. Ji xwe tişt tune. Her tişt bi Xwedê. Ya ayra gerek şima vatişî me rind goşdarî bikirin. Rind bikirin, sarê xo wa nezanî şima di nîmon. Nezanî zaf çîkî pîs. Ters çîkî pîs. Ina ayra bibên zana. Ez zanayîşî şima ra zaf dîqet kena, şima bibî zana, bibî waharî eql. Bibî waharî eqlî selîm. Ino eql, eno eqlî selîm. Îman bi Homê xwu biyarên. Îman bi peyamberî xwu biyarên. Îman bi rindî û selametî û seadetî misilmanî, şerîetî Resûlê Ekrem biyarên. xwu de biyarên ca. Şima wextê de xwu de ard ca, kam ardo ca, resew sade selamet. Xwu ra vatişî min, her çî mi jî ino, ino muhît şima biresî saadet selamet. Cehaletî ra, nezanî ra, nuqsanîyê dinya ra, nuqsanîyê axiret de Homa şima bixelesno. Û Homaya şima ra vana zemîn hazir kerd. Berî ine nîmet şima rê akerd. Ine ay ra bizanê, qersê min saadet û selamet û şima rê. Û mi va, ez vana çira mi dima bêrin, şima benî layîq ino nîmet. Wellahî kam mi dima nêro, başka merdiman dima şêro, wellahî karekî nêvirazeno. Şima dî ino rojan çi kar şima rê virazeno? Kam şima rê va merheba? Kam şima rê va teşekur? Çik nîkerd. Ew nîşî kam yin ra yo çîk va ti çira nîkerd? Ew bî jî yo persêkî, yo nuqsanêkî, yo heqaretêkî ci rê nêvirazîya. Çira êro bî serbest bîyo. Homay Teala wird teref serbest kerd. Ina cebir çin o dîn Îslam. Homay cebir hewa no. Lakin zemanêkî yeno, her kes hetî misilmanî na remenî yeno. Çira anîyeno misilmanî aver şino. Saadet selamet misilmananî virazîyeno. Ew zeman jî a bîyo newe. O şino, muhaqqeq ma ay jî vînên ki Îslamîyet en serbest beno, her kes wazeno ku ez misilman bî. Her kes wazeno, lakin yo şerefêkî ina êro, ino şeref û a şeref nêmano zê. Ino îman êro, ew îman a roj nêbeno zê. Heta sehabî ay verî fethî Mekke, îmanîn, emelîn başqe bi. A badî fethî Mekke, îman û emelîn başqe bi. Homay va zê yewbînan nîyo. Ew verî feth, misilmanîn zaf berz. Ay badî fethî Mekke misilmanî, misilmanî jî, lakin dereceyên qetîyen yewbînan nîgeno. Ina ay ra ez inka dereceyê misilmanî inka zaf qîmetî est. Zê dereceyê verî fethî Mekkî yo. Ina rojêkî senî Mekke feth bi, rojêkî misilmanî jî xalib beno, beno fatih, temam. Her kes xwu hêtî misilmanî anceno, her kes vano ez misilman a, her kes verekî xwu misilmanî on. Ina ay ra ew çaxan dereceyê tu yê yewbîn nêbeno. Ina ay ra enê bizanê, şêrên muhaqqeq zaf dûr nîya. O emrê dinya jî zaf nîya. Peyamber vat, vatişî peyamber raşt vejîyeno. Ina ez wazena ew şerefî dîn Îslam ha virazîyen wa ma rê, wa şima rê. Wa ino şeref şima rê bo. Bêrê, şar cahil o. Xeberê çin ê, Îslamîyet ra çin o. Wa yi dima meşo. Wa o xwu şî ray xwu di wa şêro. Ti dima meşo. Kurmanc dibêjin, meriv wata ku ji yekî hez dike, hurmet dike, bira û meriv ji wî maqûltir be. Bira ji wî zêdetir be. Eva jê re dibe şeref. Lakin merivê ku ji xwe kêm, ji merivan kêmtir be û ber alçax be, heqîr be, meriv li pê here, meriv dibe alçax, dibe heqîr. Ya ji bo wî qasî. Tu wexta yekî hez dikî, dikî rehberê xwe, dikî mezinê xwe, dikî îmamê xwe, dikî lîderê xwe, bira ji te maqûltir be. Bira ji te ezîz û serfîraztir be, ji te zêdetir xudanê eql û dîrayetê be. Ê te wexta ji xwe bejêrtir. Di cehaletê de, di nezanê de, di heqîrê de perwerde bibe û tu jî wî bikî mezinê xwe, li pê herê, tu jî dibî fena wî. Şeref û heysiyet û her tiştê te tere ew jî dike paymal dike. Çira bêciz ne? Merivê bêciz in. Cahil e. Îffeta wî tune. Ji bo wî qasî li pê îffetsizan, li pê cahilan meçe. Li pê Xwedê here, li pê pirsa Xwedê here. Li pê pirsa Resûlê Ekrem here. O kî li pê pirsa Xwedê çi ye, Resûlê Ekrem çi ye? Gihîştiye seadet selamet. Ena ayra. Ez vana. Bêrê. Êr cum'e o. Ma ji ma pêr amê. Wa henî ma di. Ma êr senî amê huzûrê Homê. Ma amê kê Homê. Ma wazenî seadetî selametî musulmanan wazenî, ma rê îhsan bibo. Şima Homê zînenî hênî, Homê xwu ca meverdin. Peyxamberî xwu ca meverdin. Dîn Îslam ca meverdin. Wa erd ezman bizano şima Homê xwu dima şinî. Peyxamberî xwu dima şinî. Dîn Îslam dima şinî, bi xeyr benê çîk şima nêzanê çoy dima nişinî. Wa bizanê. Homê zînenî wa şima di biran. Mekrên. Mi va, şar temamê goşî xwu daw şima ser, heqîqeten ona bi. Eceba pênîyenê nan beno çi? Ma vînenê wela zeman bêro ma yenî sirê şima, ma yenî diyarê şima vatên. Şima êd êr sarê xwu biajinê. Şêrên camî. O vajê ma ti dima, ma yo zemanêk yeno, ma şima xwu dima benî, ma persê şima zur vejenî. Mi va şima Homê zînenî zerreyê ma ser rehet mekin, şa mekin. Zerrê minafiqan bi ma şa mekirin. Ma yin hesinix mekirin. Ini leke şima Homê zînenî, mi va şima in leke nîyarî xwu ser. Hezar heyf. Qe çîk werte de çinî bi, nê cemlêkî bi, nê çîkî bi. Eno başqo, ew başqo vat. O zerreyê ma, ma rehet kerd. O vanî bi ma huyênî şî. Şima dî? Şima vatê ma, qet bi yo merdimêkî xwu, bi yo selamêkî xwu min pêro ardî xwu het. O min zerrê xwu şima rehet kerd. New pîşman mi, mi çira vêr daha zaf. Mi dîqet nêke, mi qey vatê ço ma dima nîyeno. Ena vana werê ki ma bizan eno ma daha zaf xebitî ma yo nêverdên. Heqîqeten eger mi kerdê zaf şî. Ena ay ra bêrê. Eger şima wazên saadet selamet di vatişî mi de est. Şima di vatişî mi dima şêrî şima resên. Wellahî vatişanê bînan de çin o. Nê verî bîyo, nê hin beno. Ha, ena ay ra ez ancî vana. Şima Homê sînê. Allah, Allah. Eger eqlê şima o selîm est, eger est, bêrê. Eno ray de dewam bikirên. Çira ma qarşî ço nîbên. Ma qarşî hurrîyetî çoy nîbên. Ma qarşî nîzam întizaman nîbên. Ma sirf wazenî xwu di, nefsî xwu di, di nefsî kîyanê xwu di, cinîyan û ehlê eyalê xwu di yo Îslamîyetêkî tam biyarî ca. Ma xeberê Homê, peyamberê Homê bigir, dima şêrî, ma xeberê çoy nêgirî, çoy dima nêşêrî. Bêrê ma ena qerar bidin. Gelê cinîyan, nêbo şima bixapîn. Çira Homa eno şeref daw şima. Şima ardo kê xwu ezîz kerdo. Homayê Teala zaf nusret bi cinîyan daw Îslam. Wellahî çend tarîxî vano. Musulmanî bi musulman, bi cinîyan zî zaf amo meydan. Heta ewelî beyetî bi peyamberî kerdî, cinî jî tede bî, hîrê cinî jî bi ew beyetî peyamberî kerdî. Yin ew beyetî xwu ca nêverda heta pênî, heta eno ray de şî. Ina ay ra hetî cinî wextê bi musulman in. Îman bi Homê peyamber ard, hînî apeyayîş çin ya. Tarîx ci rê îspat nêkerd yew cinîya ki îman bi Homê peyamber Homê ard, terk kerdişî û bi murted nîbî. Ina ay ra elhamdulillah, maşallah, ino mana ez bena şa. Mutleqa Homay Teala rindî selametî don ma, çira cinî ma jî embazî ma yî. Înşallah. Yî jî ma de mêlî Homê kenî. Mêlî peyamberê Homê kenî. Di ray Homê de jinî anêgêrê. Ina ay ra enî yo seadetê ki Homay Teala ma rê îhsan kerdo. Ya Rabbî ti dewam bidî ke. Ya Rabbî êro cum'e o. Dua meqbul o. Ya Rab ti ma şaş nîk. Ya Rabbî ti ma bi vatişî minafiqa ti ma riswa nîk. Amîn. Ya Rabbî ma dewamî ma di rayê xwu de, di rayê peyamberî xwu de, bi vatişî xwu, bi vatişî peyamberî xwu dewam bidî kerde. Amîn. Ya Rabbî ti zerrê minafiqa henî ma şa nîk. Amîn. Ya Rabbî ine zerrê ma şa bik. Amîn. Henî bes o. Henî bes. Tu ine zerrê ma weş bik. Amîn. Heta her zeman 50 serr o ti zerrê yin weş kenî. Ine zerrê ma weş bik. Amîn. Ki ma jî belkî ti rê xizmet bik. Amîn. Ma belkî dewam bikirî. Amîn. Ya Rabbî nusretî xwu bid ma. Amîn. Ya Rabbî nusretî dînî xwu bid ma. Amîn. Ya Rabbî ma bik layîqî nusretî xwu. Amîn. Ma bik layîqî xizmetî dînî xwu. Amîn. Ya Rabbî îmanî kamil, emelî salih, ewladî salih, ehl eyalî salih ma rê îhsan bik. Amîn. Amîn. Ya Rabbî rizqî zaf ma rê rizqî helal îhsan bik. Amîn. Ya Rabbî dinya bid ma. Amîn. Dinya ma çinî belkî ma xwu heremnên. Ya Rabbî dinya zaf zaf bid ma. Amîn, amîn. Hem dinya ma bibo, hem axiret ma bibo. Amîn. Wa minafiqine vîno. Wa wi mehzûn bibo, ma şa bik ya. Amîn. Ya Rabbî di duayê ma qebul. Amîn. Ya Rabbî di qebul bik. Amîn. Her cuma bi hurmetî peyamberî xwu, bi hurmetî dînî Îslam, bi hurmetî ina aş, Amîn. Bi hurmetî ina raş. Amîn. Ya Rabbî duayê ma qebul. Amîn. آمين، آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله الفاتحة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Xulasê xutbê êro bi zonê ma kilmekî ino. أوصيكم بتقوى الله. Ez şima rê tersê Homê şima rê wesîyet kena, Homê ra bitersê. فقد فاز من اتقى. Kam Homê ra, Homê Teala ra biterso, reseno saadet selamet. وأحذركم عن المعاصي. Ez hêrsê şima kena, şima ra vana hezer bikirên, gunana hezer bikirên, dûr şêrên. فقد خاب من عصى مولاه. Kam îsyanê Mewlê xwu bikiro, rezîl riswa beno. ولازموا طاعته. Taetî, milazimetî taetî bikirên, di îtaetî de dewam bikirên. ففي طاعته رضاه. Kam di taetî Homê de dewam bikiro, beno layîqê rizê Homê. وأنهاكم عن اتباع الهوى. Zinhar, ney şima kena şima tabî hewa bibî. فقد ضل من اتبع هواه. Kam tabî hewa û hewesî xwu bibo, rayê hîdayet vîn keno. Rayê hîdayet ra dûr şino, vîn keno. وآمركم, emrê şima kena بتعجيل التوبة, tewbe bikirên. Gunah îsyanî Homê ra tewbe bikirên. قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. Hema ecelê şima nêamo, nîhayet nêdîyo, verî ecelê xwu tewbe bikirên, tewbe qebul. واعلموا, bizanê, يا عباد الله, ey îbadê Homê, أن من ذكر الله, kam zikrê Homê bikir, namê Homê vaj, Allah vaj, nameyê vaj, Homa jî nameyê vono. Homa jî bi lutf merhemetî xwu îhsan keno. Wext Homê ard xwu vîr, Homay Teala bi sewaba lutf merhemetî xwu ezîz serfîraz keno. وما تقدموا لأنفسكم, ew çî ku êr şima nefsî xwu rî xeyr û xeyratî şima ken, من خير, xeyr ra, تجدوه عند الله. Rojî tu merd, ti aw xizmetî xwu Homê het vînên. واحذروا زمانكم, ina zeman ra hifzê xwu bike, ina xutbê zaf rind o. واحذروا زمانكم, ina zemanê xwu ra hifz bike. هذا, ina zemanê xwu ra. فإنه زمان قل خيره. Yo zemanêk xeyrî tay. وكثر بلاه, beleyî zaf. Kam misilmanî di şêr beleyî zaf. Wenteşere şerrehu. Şerrî ino zeman vila bîyo. Ve tezayede eza, ezîyetî misilmanan zêd bîyo. Misilmanan heqaret bînê, ezîyet bînê misilmanan. Pê huyên, pê tinazan kên. Çimkî en zeman bîyo, en eksî bîyo zeman. Weştexele kullu minna bi talebi. Her kes ma ra talebi, meşxul bi talebê dinyê xwu bîyo. Yo mi rê ney nîçîno, yo mi rê heqaret nîkiro, yo mi nîku. Meşxul bi dinê xwu beno, çira vano kam meşxul bi dinê xwu bi, ço ci rê vengê xwu nîkeno. Yanî ay ra zeman bî mi dî, wextê pî mi tikî merdim şînî cit kerdên. Qe wextê cit nîbî, vatê kam cit biko ço qarişî nîbeno. Ve xefelel xafilûne anil mewt. Merg ra siba miren, dinya ca verdeno, ino meşxeletî dinya ca verdeno. Enê ra xafil o. Fela hewle we la quwwete îlla. Hewl quwet çin îlla bi Homê. Ve sare dînu xerîben. Îslamîyet bîyo çîko xerîb, bîyo ecîb. Kema kane mubteda. Ewil Îslamîyet xerîb bi ancî. Her kes ecêb û ecêb, zaf ecêb û vatê. Inka ancî her kes vanê dîn ecêb û ecêb. Fewa esefahu. Esef, huzn, keder bû. Wa qilleta heyletahu fî yewmin tazharu fîhil fedaih. Rojekî yen rezîl riswatî zahir bi. Ve teşhedu aleyna, şehadetî ma ser dano. Fîl cewarih, dest ningî ma, fekî ma, zanî ma şehadetî merdiman sa don. Vel hakimu huwallah. Rojê ken hakim Homê Teala, bi xeyr bi hakim çin. Wi îfadeyê merdiman geno, hukmî don. Yewme la temliku nefsun li nefsin şey'en. Rojekî yeno, ço nişkeno nefsî xwu rê yew rindîkî bikir. Veya xirabî ki def bikir çin o. Vel emru yewme izin lillah. Emir a roj, roj Homê, emrê Homê. Emrêkî bîn çin. Sadaqa Resulullah. الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقاه وتقدس وتنزه في أزليته فلا عين تراه. حكم بحكمه في خلقه فلا معقب لحكمه ولا راد لما قضاه. قسم الأرزاق والآجال بين عباده، هذا منعه وهذا أعطاه، وهذا أسعده وهذا أشقاه. أحمده على ما أعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من شهدها يبلغ منتهاها. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه، وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم عباد الله أولا بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله، فقد فاز من اتقاه. وأحذركم عن المعاصي. عاصي، فقد خاب من عصى مولاه. ولازموا طاعته، ففي طاعته رضاه، وأنهاكم عن اتباع الهوى، فقد ضل من اتبع هواه. وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. واحذروا زمانكم هذا، فإنه زمان قل خيره وكثر بلاه.